piano piano ora amore piccolino eh si amore piano piano sta tranquilla bene ora piano piano amore sta tranquilla piano piano è un po' nascente è un po' nascente però no tutto sospirà è un po' nascente tutto questo è un po' nascente non ti ho com'è no no No, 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 no.